Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ipek gibi yumuşacık sütlü lavaş tarifiyle geldim. 8'de olarak pişiriyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 6 bardak un aldım. 1 tatlı kaşığı kadar tuzu üzerine serpiştirdim. İyice karıştırdıktan sonra ortasında havuç şeklinde açıyorum. Göz kararı olacak şekilde 1,5 bardak kadar süt ekledim. 2 yemek kaşığı zeytinyağını da ekledikten sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Sütü azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben bu tarif için toplamda 2,5 bardak kadar süt kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Eğer ilk etapta elinizi una bulaştırmak istemiyorsanız ilk etapta spatula yardımı ile karıştırıp daha sonra yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp elinizle yoğurmaya devam edebilirsiniz. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masaya alıyorum. Masaya aldıktan sonra 3-4 dakika kadar hamur özlü bir hal alıncaya kadar hamuru güzelce yoğuruyorum. Bu tarz hamur işi tarifleri yaparken hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamuru yırta yırta yoğuruyorum. Eğer hamur yoğurma makineniz varsa onda da hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi ne kadar güzel yoğurursanız sonuç o kadar güzel olacak. Hamur istediğim kıvama geldi. Buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. Hamur kendini güzel bir şekilde salsın. Yarım saat kadar dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Yarım saatin sonunda buzdolabı poşetinin içerisinden çıkartıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra silindir şekline getiriyorum. Hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Daha sonra bu hamurdan 16 adet bez elde ediyorum. Tavam 36 santimlik bir tavadır. Tavanıza göre büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Ben lavaşları biraz ince tuttum. Yine isterseniz bir tık kalın yapabilirsiniz. Bezeleri hazırlıyorum. Bezelerin rahat bir şekilde açılması için 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. İlk etapta elimle çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Dilerseniz direkt merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Bu şekilde daha pratik oluyor. 8 tanesini hemen elimle büyütüyorum. Daha sonra merdane yardımı ile pasta tabağından biraz daha küçük olacak şekilde açıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz.
Bezeleri açarken çok fazla un kullanmamaya dikkat edin. Fazla ununu mutlaka sirkeleyin. Bezelerimi açtım. Yağlama aşamasına geçiyorum. Sıvı yağ ile yağladıktan sonra nişasta serpiştiriyorum rahat bir şekilde ayrılması için. 1 yemek kaşığı kadar sürüyorum. Her yerine değmesine dikkat edin. Yedi tane hamuru yağladım. Üzerlerine nişasta serpiyorum. Daha sonra üst üste koyarak 8 kat elde ediyorum. Kenara alıyorum. Hızlı bir şekilde diğerlerini de hazırlıyorum. Sekizerli katlarımı hazırladım. Bir 5 dakika kadar dinlensin bu şekilde. Bu arada ben de tavayı ocağın üzerine aldım. İyice ısınması gerekiyor. Sıcak tavada lavaşları hızlı bir şekilde pişireceğim. 5 dakika dinlendirdim. Hamurlarının birbirinin üzerinden kaymamasına dikkat edin. Ara ara çevirerek de açabilirsiniz. Kontrollü düzgün bir şekilde açın. İster istemez kayma yapabiliyor. İlk etapta bu şekilde merdane yardımıyla yavaş hareketlerle açıyorum. Bu aşamalarda mutlaka çevirin eğer ilk defa yapıyorsanız. Alt kısımları da yine aynı şekilde açılsın. Bazen bu şekilde açıldığı zaman aşağı çevirmediğiniz zaman diğer taraftaki yufkalar küçük kalabiliyor. Eşit ve düzgün bir şekilde açmaya özen gösterin. Eğer acemiyseniz ilk etapta yufkaları biraz büyük açtıktan sonra yine yağlama işlemini yapabilirsiniz. Un serperek açıyorum. Yine çok aşırı un kullanmamaya dikkat ediyorum. Sekizerli iki grubu hazırladım. Tavayı iyice ısıttım. Çok az yağ sürdüm. İsterseniz sürmeyebilirsiniz. Ben yağlı lavaş olduğu zaman çok daha lezzetli geliyor bana. Ama dediğim gibi isterseniz kullanmayabilirsiniz. Orta ateşte pişiriyorum. Ocağımın en büyük gözünü kullanıyorum. Ara ara kısabilirsiniz. Ara ara yükseltebilirsiniz. Yavaş yavaş yüzeyinde kabarcıklar oluşmaya başladı. Bu aşamadan sonra yavaş yavaş kontrol ediyorum. Tavayı da ara ara çevirin. Isı her yere eşit bir şekilde dağılsın. Hamurları çeviriyorum. Şöyle birkaç saniye bu şekilde kalsın. Daha sonra üzerindekini yavaşça çıkartıyorum. Spatula'dan destek alırsanız eliniz çok fazla ısınmayacaktır. Bu aşamada isterseniz ocağın altını biraz kısabilirsiniz ayırma aşamasında. Elinize çok fazla sıcaklık gelmesin. Lavaşları dikkatli bir şekilde pişiriyorum. İster istemez arada yırtılma olabiliyor. Hiç önemli değil. Ben sofra bezinin arasında topluyorum. Sofra beziyi ikiye katladım. Sıcak tutuyor. Bu şekilde de yumuşak kalıyor. Bütün lavaşlarımı aynı şekilde pişiriyorum. İlerleyen dakikalarda ne kadar yumuşacık olduğunu yakından görebilirsiniz.
Lavaşların hepsini aynı şekilde pişirdim. Sofra bezinin arasında topladım. Yumuşacık, pamuk gibi, ipek gibi oldular. İncecik olmuşlar. Sizler lavaşların güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.